Ирӗклӗхшӗн тата ҫутӑ тӳпешӗн кӗрешсе пуҫне хунӑ салтака Раҫҫей паттӑрӗн ятне панӑ. Сӑмах Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӳскел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Петров ҫинчен. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче вӑл хӑйне шанса панӑ уйрӑма тивӗҫлӗ ертсе пынӑ. Чӑваш салтакӗ хӗрӗхе яхӑн неонационалиста тата тӑшмансен тӗрлӗ йышши ҫар пӗрлешӗвӗсене тӗп тума пултарнӑ. Раҫҫей паттӑрӗн ҫӑлтӑрӗпе Николай Петровӑн ашшӗпе амӑшне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Пурнӑҫа юратакан, юлташсене хаклакан, Тӑван ҫӗршывӑн чӑн-чӑн хӳтӗлевҫиччӗ вӑл, Коля, тесе аса илеҫҫӗ ӑна ҫывӑх ҫыннисем. Салтаксен йышӗнче Мускав хушма ятпа ҫӳренӗ Николай Петров ҫар ретне тӑричченех хастарлӑхпа тата хӑюлӑхпа палӑрнӑ. Ҫакна унӑн ҫитӗнӗвӗсем те ӗнентереҫҫӗ. Технологипе иртнӗ шкул ачисен Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадин призерӗ, кире пуканне йӑтассипе спорт мастерӗн кандидачӗ ятсене ҫӗнсе илнӗ Николай пӗлӗшӗсемпе вӗрентекенӗсемшӗн халӗ те тӗслӗх вырӑнӗнче. Николай питӗ пӗчӗкренех патриот пулнӑ. Вӑл яланах ачасене пулӑшма хатӗрччӗ. Вӑл вӗсен юлташӗ пулнӑ, нихҫан та ҫук тесе каласа курман. Унӑн военный пуласси пӗчӗкренех паллӑ пулнӑ. Пӗчӗкренех ҫавна ҫав ӗмӗтпе пурӑннӑ вӑл. Яланах малтисен шутӗнче пулнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах тӗплӗ пурнӑҫланӑ. Нихӑҫан та ҫук тесе каланине илтмен. Нихӑҫан та шкула уроксем хатӗрленмесӗр килсе курман вӑл. Ятарлӑ ҫар операцийӗн пӗрремӗш кунӗсенчех Николай Петров салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Хирӗҫ-тӑрусенче вӑл яланах малта пулнӑ, тесе ҫырнӑ унпа ҫарта тӑнисем. Пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче мотострелоксен иккӗмӗш ротин командирӗ Николай Петров аслӑ лейтенант штурм ушкӑнне ертсе пынӑ. Елчӗк арӗ пулеметӑн тӑватӑ, танка пӗтермелли комплексӑн икӗ ҫар пӗрлешӗвӗсене, граната ывӑтакансен ушкӑнне тата 35 тӑшмана тӗп тунӑ. Ун хыҫҫӑн вӑл ҫар машинипе хӑй ертсе пыракан уйрӑма ҫӑлӑнма ҫул уҫса панӑ. Ҫак хирӗҫтӑрура йывӑр суранланать, куҫне хупать. Николай Алексеевич пек офицерсемпе салтаксене пула пирӗн ҫӗршыв кашнийӗнчех йывӑр лару-тӑруран ҫӗнтерӳҫӗ пулса тухса малалла ҫирӗппӗн утать. Палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чыслав самантӗнче. Раҫҫей паттӑрӗн ҫӑлтӑрне Николай Петровӑн ашшӗпе амӑшӗ Алексей Витальевичпа Олеся Владимировна сумлӑн упраса пурӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.